khajani subscriber tai ani blog na nai tong nai taku bukuk phun kaham tai chubai shal kabang ma thangmani uklogo hai na hai apel lung na tu yoi kok thai cha thuisu sanani ma phai pi jaka tamoni himale apel no kaina musu nai apel no hamjak nai khajani taku bukuk kabang ma borok wansogo tai chonglai tonglai jau fiaba apel phang busha kaham boroman nai obono tuyoi kaham kai chonglai asini sekang no apel bufang busha pailai jau nini nogana gini nursery apel busha batai kubun phang busha hali tongjao hingke boni sela hamko go sinia nogia footpato phalnai nursery omahai nursery ni phang busha siang boni hamko go hinoi khari layoi pailai tonglai jau fiaba apel buthai thaine jat bursaya de bono bahai ka ulo sungnai bobai boroma lainai moti rok no wanso gya oi bazara malkhung tibi oi baklai phalnai mic tubi chirikhogi phalnai boni aran se bursa hamko ge hinai no gana gini ni apel dangni apel bursa phalnai bono jangkati oi thanglai jau fiaba ani kokhe haise nong apel kaina ni hinkle bo variety triprawa kaham kle ham bono kaham ke sina nangnai bo variety tripa kabang ko kailai tonglai bono naichomna nangnai haya ke apel kayoi jong kabang ma joratai rang loss rilai nai boni bagai ang bo khoraksa apel na hamjak nai khajani taku buku songni logi tongjawo boni bagai ani samung hinkle ani koimung hinkle haise apel variety kaham ke naisomoi sina nangnai bo variety na kainai naidi apel orobota bo sukchi ko nongai tongkha bemar hablai tonglai kha ekona hindi orob inke apel variety na tuyoi jong kaham ke sisok na nangnai boni uklogo tong apel bursa kabang ma wansongmani tuyoi angje nungmani busli ni bursa erpore busli ni bursa no rootstock aboni uklogo tissue culture ni rootstock omai ka bursa man thogoi tongo kabang ma ani amchai ba hati barogo boine hati rogo phali tongmanogo apel bursa hinai bono songi naike yaphangni rootstock tamo engka abo tamo kok chi hini sawo amai tong hai de kok nai bahai ke bone ara nang bursa pairakha nono se ani le sungmung apel yaphang alada bosok kubun yaphang kaham jat bono kaimani hamo toksa sosika kisa apel
motom khan toksa susigo bono ulor salainai hinke root stock no sung sina nangnai bo root stock tripura kai kha hamnai ang bo root stock kai kha bono busanai mongka bemar balai wati phai kha bemarangka ane kutui tentrui mo belai khan kutui phaidi apple root stock ka hamjat nang shika inke tabo sung ha tui tai nokbar bono bo wan songna nangnai triprani ha bai triprani tui bai triprani nokbar bai bo apple variety kai kha hinke belai hamkok tai ayedeba variety puila song naitogi naikha kaham variety boni uklogo taisa naitogi naikha triprani ha bai nokbar bai tui bai bo variety kaham nai ayedeba takok boni uklogo phaidi boni chathai fertilizer kabangma jagao muski manthagya tongo bahai ka muski manthog ya jagao apple kainai bahai ke bono chemical fertilizer bayo kainai boti rona songwan soklaina nangnai hinke boni uklogo phai tongo bithi wathi to nong sina nangnai boni bithi wathi kaham kai sinia hinkle nong belai khano loss ongnai tamoni bagai apple phango belai ne bemar kabang habo bithi wathi ni boni bemar amane bithi wathi ni uklog ni kogongkha bora belai bithi yong bithi omhai kai tabo yong sa koksa tongo tai kaisa bithi alaida o yong sa koksa bithi nong masamari nai o yong sa koksa bithi tabo nai de belai kaloi yong sa koksa bithi rina sinang nai bathayo net khana nang nai ayedeba tai toksa sa phai jehetu bufangni kaimani pore bufang tormani o jorao belai ke pruning nango omo semara bebar kamang ni bage ang pruning khlailia kaimani bisi puilau no training nangnai tamani ka M9 root stock by nong kaham kle no bisabai no bubar mannai M9 root stock belai khano doi baru boni bagai nong bufang no hamrina nangnai bemar kari khlaioi inga nong bono training rina nangnai pruning rina nangnai ekoba ni bisani bufang mo bepang na barjak fiaba bathaglia taklai saltung ni bagai hinke nong training pruning kaham ke khlai ka hinke bathai mannai tamani bagi pruning nang himale apple bu phango kabang ma apple bedek phainai chela bedek a bedek buri bedek no chathai komri woi bo belai ka hamnai hinke buri bedek buar barnani somoyo lengjagnai buar ka hamong yangnai bathai gyaongnai moti hai rok hinke nogana ginibo kaham musupun lirnai tongna nangnai hamia borok rok jodi musupun lire hinkele bole ini apel lengle
bera kisik tui ba bera norom tui habui chanai na chanai mo hairok bo kabang ma apel langni bagai kebengma basai phai tongo boni bagai ani koimung Tripura hasteo apel kainai rok kisa wansoge kailei jawano apel kaithani belai ta dodi belai ta tongthok jakdi apel basa kaham mangkha hinai ang simlani nahin ka hinai ang kaisa nursery kahamni nahin ka hinai abo ko kotor ongkuglia tabo apel na kainan hingkai Tripura wo belai khaino boni nogoi watur bai kedal thaya motui nokjakha boni bagai kisa wansogoi kisa naikani khlai apel kaile jawano boni uklogo taitamo sasinai kabangma sal paithago haina hai apel lungna tuyoi kok samani ba kisa kok kabang sajaka nangthai hai kok sajako khana thaisa phana nangmani kok tong hingla ani u blog no tai khoraksa Tripura hasteni takhumno piriri jabadi tamoni hingkai rang magna jora magna kabangma nursery ni hamia hunno gya bufang kailei tonglai jawu boni bagoi amu khoraksa phaljanai ba phali masa jane borok ba kisa misa kaham kungno chatio nga nailei jawu buinslai kaham kuk tang phali manukha ni ukokna sayako phiaba chatio goi tongo kaham kungno no phalano riwano hinai paithago taitamo sasinai ba khulumani bisingtui khajani takhung sokbai thaicho kok salaimani orano mothagirika hambai